Zombie apocalypse. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, cause I don't fucking care. Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Les voy a traer un nuevo video. Y esta vez es sobre un pack de efectos que les traigo a ustedes, ya que somos 100 suscriptores. ¡Yeah! Somos 100 suscriptores, la verdad. Somos 100 suscriptores, muchas gracias a todos, son los mejores. Este video es un poco largo, así que no me alargo más. Voy a comenzar a mostrarles los sonidos. Como les digo, es un efecto, es un pack de efectos de sonido para que puedan editar sus videos. Y la verdad no me alargo más. Este es el tercer video que grabo. He hecho dos, uno me duró 24 minutos porque les mostré todo. El otro no se los mostré todo, pero poco, y me duró igual 18 minutos. Y este va a ser el tercero que voy a grabar. No me quiero alargar, quiero que sea corto el video, máximo de 10 minutos, pero quiero que sea corto, así que bueno, no me alargo más, vamos a comenzar con los efectos de sonido. Chicos, este soy yo del futuro y vengo a decirles que perdón si escuchan un ruido de fondo. No les voy a poner música de fondo al video para que puedan escuchar los efectos, y perdón si escuchan un ruido de fondo, la verdad, perdónenme. Tenemos el agitando espada, como lo vieron. Tenemos el tenemos el alerta. Ok, ese es como que, uy, cuando te asustas con algo, apúntale bien. Apúntale bien. El mexicano ese que el boom, la batería, cuando dicen un chiste y no te sale bien, ok. Tenemos el beso, déjenme hablar un poquito más duro. Ok, un beso muy sensual. Tenemos el boom headshot. Tenemos el boom, como que sabe, lo épico, cuando sucede algo épico, bien. Tenemos el cayéndose al agua. El censura, el pip. Ok, mucho. Tenemos el quack, cuando dices algo gracioso o tonto, lo pueden usar, la verdad. Tenemos el disparo, pa, pa. Mola. Tenemos el double kill, la voz de Mortal Kombat. Mola también. Tenemos el efecto de Disco Right, como que cuando sucede algo, bueno, no se lo voy a explicar, ustedes ya tienen que saber para qué usarlo. Pero bueno, la música del padrino, la música esa toda épica, como cuando eres un mafioso millonario que mata a todo el mundo. Esta, una música gay, pero la verdad está muy guapa. Tenemos el episodio, música épica. Más música épica. Espada fuerte, este es la espada del primero, pero más fuerte o más rápido. La segunda, bien. LOL. Tenemos el Fatality de Mortal Kombat. Tenemos el frenando de los picapeas. Tenemos el golpe, creo que este es el que yo más uso, mi favorito. ¡Pum! Toma ya, chaval. Tenemos el grillo. Cuando dices un chiste y nadie se ríe, también lo puedes usar. El grito ahora, esto se lo voy a poner un segundo porque es que suena horrible. La verdad, me quedo aturdido. El hack gay creo que también es uno de mis favoritos. O sea, favorito me refiero a que me dan risa, ok. Tenemos el headshot, vamos. Tenemos el holy shit. Ya mucha gente sabe lo que significa en español, pero bueno, el Homero de Homero, la verdad, este mola más. Tenemos el Oh Mario Bros. Tenemos el que yo más uso, ya que siempre muero en las partidas, caigo al vacío. Aparte de que es una música muy bonita, la verdad. Voy a hacer LOL, chaval, no me digas esto. No me digas, no. Está muy épica, sirve mucho para esos videos. Ok, una música toda rara. La interrupción, cuando te interrumpen. Tenemos el latido del corazón, este puede quedar muy guay. Como ven, tenemos la minigun. Ok, tenemos la música de misterio. El boom, pero este es el boom, pero la música completa dentro. Bueno, ya, en fin, ustedes lo ven, el yeah. Creo que es el efecto que más utilizan los youtubers hoy en día. Así los youtubers graciosos, ya saben a qué me refiero. Fernanfloo. Moneda de Mario, tenemos la moneda de Mario, tenemos el Monster Kill. LOL, qué guapo. Tenemos la música alegre, una música muy guapa. Tenemos la música alegre 2. Ahora mola, esas canciones mola mucho, música de persecución. Quedaría guapo para unas escenas de cámara rápida. Música triste, esta es música más triste que épica, pero bueno. Tenemos el música What the fuck, que es música muy de Disney. Tenemos el no de Star Wars y el otro no de Star Wars.
No sé si es de Star Wars, pero creo que se lo dio en Star Wars. Tenemos el... ¡Oh! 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 Tenemos el pedo. Ok, este es muy piche, pero este es el guapo. Toma ya, chaval. Tenemos el... ¿Pero tú qué? La verdad, muy solamente tenemos el Prepare to Fight. Ok, eso no me... No sé qué hace aquí, pero bueno. Público gritando y aplaudiendo. Bien. Ok, ¿dónde quedamos? Público gritando, tenemos el... ¡Po! Esto es un golpe, creo. Toma, sí, un golpe. Tome. Está guapo ese también. El Rampage de Mortal Kombat. Bien. El Resorte. Está guapo también. Risa malvada. Esto es una música... Una risa malvada muy... Muy risa, o sea, muy divertida, perdón. Que se me lengua la traba. Risatro es también una de las más usadas. Tenemos la romántica. La verdad, música también muy guapa. El Saxo. Música épica que te quiero que también. No, música triste, ok, música triste. Atentos. El salto, tenemos aquí el salto. Ok, tenemos tenemos el sorpresa, motherfucker. Surprise, motherfucker. Tenemos los tambores. Somos 100 suscriptores, yay. Ok. Tenemos el tan. Tenemos el tengo miedo. Tengo miedo. Terroristas win. De CC. De Counter Strike. De X-File. El tu. El Illuminati confirme. Esto es Esparta. Ok. El wiki. El otro es lo mismo, solo que creo que más fuerte, ok. No una trompeta bien. El Yahweh. Tenemos el what the fuck. ¡Boom! Tenemos otra vez el Illuminati confirme, el X-File y el Yabadabadu. Ok, ya. Estos también son otros efectos, pero también aquí hay músicas que no hay como en el otro, como puede ser el piano. La música de... Ya ustedes la deben conocer, claro. Música triste, tenemos la burla de Nelson también, el jaja. También tenemos aplausos, también Batman transmisión. Bueno, no me largo más aquí. Vamos también, otra cosa que les incorporé en este pack son efectos especiales, como pueden ver. Ya viene con la pantalla verde para que ustedes lo puedan editar y poner el efecto. Vamos a poner el Smokey Everyday. Vamos, carga, que no me quiero alargar. No. Ok, no sé qué fue eso, pero aquí estamos. Smokey Everyday. Bien, lo pueden editar y saben cuando hacen algo épico. Tenemos aquí el wow. El viejo más chido. Bien, tenemos aquí. Hostia, esto se prendió. Bueno, poco más, hay miles de efectos. Tenemos que si de Yeti, que si de bomba, que si de francotirador, que si cámara red. Esperen. Aquí tenemos la verdad, hay muchas cosas. Les invito a que se lo vean, a que lo vean cada uno. Y bueno, también hay mucha... Ya va, otra cosa que les quiero mostrar antes de pasar a la siguiente escena es este. ¡Oh! ¡Pum! ¡Lol! Ok, disculpen por eso, no sé por qué se pegó, pero bueno. Ok, ya que les mostré una que utiliza mucho Fernanfloo. Bueno, tenemos aquí objetos que podemos usar cuando con la música de X-File pueden poner una imagen de esta. O como con el de Smokey Everyday también se pueden poner, si se están grabando su cara o algo, se pueden poner los lentes así de Minecraft y el, no sé cómo se llama esto, Fill, no sé, pues no saben, ¿no? El que son pro, más que todo, y tenemos los memes. Esperen que escupo. LOL. Bien, tenemos aquí los memes, la verdad, para sus videos. Creo que son una de las cosas que también le dan mucho, le dan como mucha animación a los videos, le dan mucha gracia. Y la verdad, hay muchos miles de memes en internet. Los invito a que lo busquen, y se los descarguen y lo pongan en esta carpeta. Vamos calmando. Y lo pongan en esta carpeta porque la verdad hay bastantes. Y bueno, la verdad no me largo más. Aquí está el pack. Les voy a dejar el pack con todo el... LOL que me pegué. Les voy a dejar el archivo WinRAR con todo esto para que se lo dejen. La verdad, muchas gracias. Somos 100 suscriptores ya en menos de 2 meses que llevo subiendo un video. Somos 100 suscriptores y bueno, se los agradezco. Y no olviden pasar por mi anterior video de Skyward. Está guapo, lo edité bastante.
Y poco más, no me alargo más, la verdad espero que me sigan apoyando, seguir pasando las 50 vistas en mis videos, superando los 10 likes. Y bueno, la verdad, muchas gracias, son los mejores cracks, espero que se descarguen este pack, los va a ayudar mucho para sus videos y bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care.